For football, people wey dey play ball, sometimes e get wetin dem dey talk say, they go talk say after set na me. Yes, e mean say after your turn, me sef e go reach my turn. So make you just dey enjoy your set o, no wahala, play your set finish. When you come out from your own set, me I go enter make I play my own too. Na im be this pata wey dey happen between the Oloris now. Yes, as we know na, Olori Tobi Philip bin don go gather the Oloris. Yes o, e call the Oloris meeting o, make e apologize give dem, say e don dey do bad bad things to dem since, and e don dey feel bad about am. Say e wan apologize, make dem forgive her. They know say she be small pikin, na im make she dey misbehave like that. Say she no know when she dey do all these ones wey she dey do, make they just forgive her and forget all those ones. She apologize finish o, they come dey ask am say e no fit be say naturally you come apologize give us. Wetin happen? Wetin you dey find from us? They say na how she come dey confess say she bin wan come beg dem make they attend the twins festival for her, like make they follow her attend the twins festival, because e no go make sense say na only her, no be one person dey born pikin last last sha na. And then she get co-wives, only her go come outside, e go come dey somehow, people go come dey look her like say she be bad person and all those kind of stuff. Wahala o. She wey dey treat herself like bad person, if she come outside, she bone face like wetin I no know. Na be wetin people don already dey ask. Say so she know say she be bad person, she dey talk say she be bad person. If she even come outside, na she dey make am obvious say she and these ones no dey in good terms, because she go dey bone face. So they say Olori Tobi Philip come dey beg dem o, say make dem do am for the twins at least, the children wey dey innocent, wey no do anything, make they just attend the event because of the children. Welcome back again to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright. So if na the first time you dey join us for this place, we say welcome. Na here now we dey drop all the hot hot gist about things wey dey sup for inside the palace of Ife. So no forget to subscribe to the channel, turn on the bell notification so you get notified as soon as there is a new upload. And to my old subscribers, the Odogus in the house, I hello, I say welcome. I dey say thank you to una o, because no be small thing una dey do for this channel. I no dey take this love wey una dey show us for granted at all at all. If I try am, na be say I dey craze. Na be why I don come back say make I say thank you, make I hello una before we dey continue. No be small matter dey happen o. They say Olori Tobi Philip just dey apologize, dey apologize. They even tell dem say make they just do am because of the children. She know say she no be good person like that, like that, but the children dey innocent. Say nothing the children do dem. Say they just be small children. E no go make sense make dem grow up, come dey hear say everybody dey reject dem like this. Dem no dey call this one blackmail. Na blackmailing na, but e get some people wey blackmail no dey touch for body. Yes, some people no send you with your blackmail, and some people, when I say some people, Olori Miriam follow for this some people wey blackmail no dey touch for body. Yes, because with every blackmail wey she throw, all these shades wey she try throw, she throw am finish yet. Olori Miriam talk say she no go go. She say, Olori Tobi Philip, if you like, drag me for neck. You see, make una put rope, drag me. Say you no go fit attend am. Say she sabi pretend o, but you see this one, say she no even wan pretend at all. She say Olori Tobi Philip don do more than wetin she to dey apologize for. So this her apology na, e no go reach wetin Olori Tobi Philip don do, because her own don pass wetin she dey apologize for. Say she no get remedy again o, because she don dey commit dey come since. She no know say she don dey commit. Whether she no know when she dey do all the things wey she dey do, but because she need dem now, na im make she remember say she dey apologize. She come dey ask dem make they come. No, she say she no go fit join this parole. Say even if others forgive her, say make dem forgive her o, but you see her herself, she no want her association. She no go fit come outside come dey pretend say they two dey in good terms, come dey smile up and down. Say e be like say Olori Tobi Philip don dey forget how she don take mock her for inside the palace of Ife. Yes, Olori Miriam say Tobi Philip don mock her several times, say you wey don old finish, you no fit born pikin. Say she don already enter menopause, there is no hope for her o. Make she just comot for the palace of Ife, leave dem wey be young blood, make dem enjoy the king. Say wetin she dey find for Kabiyesi hand when she don old like this? Hey, she say wetin Olori Tobi Philip don tell her and Olori Ronke, say wetin dem don hear from Tobi Philip, make e be say make she just swallow am because of The shame and the pain sef, if she dey talk about am, e go dey resurrect back. Yes, e say the pain go dey come outside, e go dey resurrect back. So she no even wan reason am at all at all. So make e be say make she just keep am to herself like this. But you see this twins festival wey you dey beg me make I attend, I no go fit attend am. They say Olori Tobi Philip begin beg o, say she know say she don wrong her. Come even dey call am sister now. Sister, sister, say she be sister now. Their sisters, they no suppose dey fight like this. And also, if sister wrong sister, shey sister apologize, the sister go forgive am. So why Olori Miriam no go fit forgive her sister now? They dey marry one man, say all of them na family here. So e no go make sense. The children sef na her children, no be only her get am. Tobi Philip wey no dey accept say make person touch her pikin when she carry am come back, dey tell Olori Miriam say the children na also her children ke. When I hear this part, I first laugh out loud because how now? When the children turn to Olori Miriam children, you wey no dey gree dem make dem breathe, you go tell dem say na you get pikin pass. You wan showcase, na you get pikin pass. You dey show dem shege back to back. Na you now, na you be the person wey wan talk this one. No, na e no dey possible. E no go fit happen. Na be wetin they don talk. Olori Miriam say, even if you beg me from today reach tomorrow, I no dey go. Be say I no dey go. Make you beg the rest of the family o, as you talk. Make dem follow you. But you see me myself, I exclude myself from all these ones. Say she get enough for her plate this period. Yes, Olori Miriam really get a lot for her plate to come dey consider Olori Tobi Philip plate. Make she finish dey chop the one wey dey her plate before another person own go come her matter. Na be wetin she don talk. She say she no go fit help her o. Make she find her own solution by herself. I no know how Olori Tobi Philip wan take do am o. Her bad character don already spoil plenty plenty things, and na now she remember to apologize. This thing no be real apology, I am telling you, because wetin make Olori Tobi Philip dey apologize na just the fact say she need these people to attend events with her. She need these people. That is the only reason why she dey come up with all these ones. On a normal day, Olori Tobi Philip no get need for them, and she no go do anything about am. She go just ignore them. But because she don need them now, she no wan make shame catch her. Say na only her carry this children, na only her dey do this thing. Na why she don dey involve them inside the matter. Anyway, no forget say all this story wey I dey carry come this area na just alleged information wey I gather from internet space. So I no dey stay the palace of Ife, I no dey stay Ile Ife. Na hearsay, and as I hear am, na so I dey carry am come meet una, make I come do aproko, make una hear say, see wetin dey happen for palace, see wetin dey happen for palace. No forget to drop your comment to make I know wetin you think about the matter. Yes, so you think say Olori Tobi Philip go fit convince Miriam? Abi Miriam don really tie her hand say she no dey go this event or not? No also forget to like our video.